Let me come right out the gate and apologize for my scruffy looks and my raspy voice. We just came back from a wonderful vacation and I just have a bit of a cold. So I'm doing great, but I feel a bit under the weather today. Don't fret though, you're not going to have to endure me in this state for long because this is going to be a short introduction because today I'm going to do something slightly different. I'm going to show you a video that I shot, filmed and edited 5 years ago in 2021 around an expedition that I participated in. So what I did was that I joined up with a group of people that were going up into the Northern Highlands to spend a few days up there in isolation to 3D scan and map out a relatively unknown and secret lava cave in the Northern Highland Desert. It was a wonderful experience and a massive adventure for me, and I look so often back on that with just longing to repeat the whole process. And due to external factors, I've been unable to publish and show to you the video results, and I'm going to change that today. And it's been a point of frustration for me to not be able to share this with the world, because at the time I spent quite a bit of effort on both filming and then editing the final version of it. So without further ado, this is Ivar from back in 2021. Well, actually, one further ado, the video is in Icelandic. So please use the features around here somewhere in YouTube. Turn on the captions. There are English captions, handcrafted ones, not some of that automatic crap that gets things wrong. And you should be able to follow along with the dialogue. Hope you enjoy. Það komin inn á Seltjarnarnes, já, segjum beigð alltaf Snæfellsnes. Ég á Seltjarnarnesi að hitta Nonna. Við ætlum að fara á bíl héðan, hitta Árna. Við ætlum að keyra norður, gista á Svalbarðseyri og fara svo inn á hálendi að þrívítaskanna helli í nokkra daga. Ég er vandræðalega spenntur. Já, tókum við smá stoppi í Borgarnesi, fengum okkur hádegismat, búinir að sækja vistir í búðina. Skrítið að þurfa að einhvern veginn að fara í ferðalag og tryggja að við séum með allar vistir sem við þurfum fyrir 5, 6, 7 daga. Því maður er ekkert að fara að kaupa neitt þarna upp frá þar sem við endum. Höldum norður. Við komum okkur bara vel fyrir hérna Svalbarðseyri á Sunnukoli. Ætlum að gista þetta í nótt og búin að borða kvöldmat og svona og hafa það bara náðugt. Nonni er eitthvað aðeins að vesast með drónan sinn sem er eitthvað erfiður, árásarvörðin eitthvað að stríða. Hann vill meina að standa ykkur fyrir aftan hann og hann er skítræddur að gera eitthvað og neitar að trúa því að það sé enginn að trufla sig. Við ætlum að sé bara snemma í fyrramálið og mætum hérna mönnum úr 4x4 fjallabílaklúbbi hérna frá Akureyri og förum í samfloti inn á hálendið. Sko þann á góðum nætursvefni. Þá komum við að því, sunnudagsmorgun, við erum hérna á Svalbarðseyri og ferðafélagar okkar úr 4x4 klúbnum á Akureyri eru mættir á sínum jeppa. Þannig að við förum 6 saman upp yfir, stefnum upp í Herðubreiðarlindir og þar umskipum við eitthvað og förum sennilega í kringum Herðubreið og göngum svo hérna einhvern spotta inn í Bótavog. Stoppa á æja við Reykjahlíð, Mývatn. Kaupa okkur eitthvað svona hádegismat sem við borðum svo ábyggilega bara á leiðinni upp yfir. Hvað er gott hérna? Það er hérna alveg
ekta samloka. Það er ekkert í Sprite, þannig að við tökum hérna kristall. Og svo trimdi með þetta. Hérna keyrum við aðeins austar og upp að Möðrudalnum, held ég. Og þar stefnum við síðan inn á hálendið. Gott veður þetta. Það er svona mátuð, svona notalegt, það er ekkert of hlýtt. Það er svona kannski 14-15 gráður léttskýjað. En þetta eru félagar okkar á risajeppanum, það heyrir svo hátt í honum að ég er ekki viss um að heyrist í mér hérna sko. Og þá get ég talað. Þá erum við bara að beygja út af hringveginum og kveðjum siðmenninguna þessa vikuna. Hvað þurfum við að varast á leiðinni? Það er bara að halda sig við veginn. Einfalt mál? Já. Svo er það bara Lindáin og Grálandáin. Það eru bara þægilega núna. Gæti bílir sem við mættum, já. Við erum að sjálfsögðu í forystu í augnablikinu og 2 bílar á eftir okkur eru svona að sjá hvort við sjáum einhvers staðar rykið frá þeim, rykmökkinn frá þeim, en það er bara bólar ekkert á þeim. Jæja, þessi skýrar sem síður. Þá erum við komin í Herrubergalindir, það er sama hvar við stoppum við, það er alltaf vélarhljóð, þegar það er ekki frá jeppanum stóra, þá er það frá fjórhjólinu núna. En við erum komin í Herrubergalindir, alveg gullfallegt hérna. Herrubergin alltaf er stórglæsileg, drottningin sjálf. Aldrei séð hana svona bara á fjarska þjóðveginum sem er alltaf langt í burtu upp í Flámanum. Þetta er gróður vinn hérna. Við farið yfir svo 2 ár á leiðinni, það gekk bara vel. Og þá æja hérna aðeins og grípa okkur sem hádegisbita. Klukkan er svona 1 eða eitthvað svoleiðis. Svo keyrum við svona eitthvað slóða hérna fyrir fjallið. Skilum svo bílana eftir vestanmegin við fjallið og tökum restina þar leið. Í einhverjum klukkutíma. Smástopp í eyðimörkinni, tókum upp í hérna landvörð sem ætlar að skilja bílinn sinni eftir, fá að fara með okkur upp yfir og vera að fara í einhverja gönguferð lengra niður á Öskju og svona. Þetta er alveg ævintýri. Við erum með hérna menn úr ferðafélaginu og landverði með í för og þetta er æsispennandi. Annars er þetta hrikalega fallegt hérna undir því sem heitir held ég eitthvað Herðubreiðartögl. Hérna er hérna, þetta er bara svona, hvað kallaði út á hann? Death Valley Íslands. Já. Það var svolítið góð lýsing, þetta er bara algjör eyðimörk, óbáslega flott. Gullfallið þetta. Það er mjög hlýtt en það er svona kalt þegar vindurinn blæs og ský dregur fyrir en hérna er annars hlýtt. Það er mjög vesinni, þeir hérna félagar okkar úr ferðafélaginu, þeir eru að leita að slóðunum sem hægt er að fara á fjórhjólinu að Skálanum. Og fjórhjólið með Árna og Nökkva er einhvers staðar langt fyrir aftan okkur og við vitum ekki hvað þeir eru. Þeir skildu sinn bíl eftir hérna neðar og er á leiðinni á fjórhjólinu með kerru. Svo þarf að koma öllum aukafarangri á þá kerru
úr þessum bíl og vonast til að þetta sleppi sko. Já, þetta hérna svolítið ævintýri. Svo erum við lágir á bensínstöð á þessum bíl, þannig að það er ekki víst að við komumst allalega til byggða án tilbaka. Það verður ekkert að reddast. Já, þetta væri ekki spennandi ef það væri ekki smá áskorunir. Þetta er partur af áskoruninni að þræða sér í gegnum hraunið þarna, finna slóðan sem fjórhjóli kemst, sem ber allar við þarna. Það er svona, það er challenge. Jæja, þá er komið að því, eftir allt þetta ferðalag, þá erum við komin á leiðarenda, má segja. Tilgangur ferðarinnar, leiðangursins, er að þrívítaskanna og skoða þennan tiltekna helli. Þetta er auðvitað leiðangur sem ég held að Árni sé búinn að ganga með í maganum lengi og Fjörgin, sjálfseignarstofnun sem hann settur á laggirnar og hefur það markmið að vernda hraunhella á Íslandi, fjármagnaði leiðangurinn. Hann fekk svo Nonna í lið með sér. Nonni, Jón Bergmann, rekur verkfræðistofu sem heitir Punktaský og er sums í þessu að leysiskanna umhverfið til að búa til þrívítamódel og í sameiningu þá réðust þeir í þetta verkefni. Tilgangurinn svona á einfaldaðan hátt er auðvitað að búa til þrívítalíkan, sýndarveruleikalíkan eða eitthvað í þá veru af hellinum til að gera almenningi kleift að njóta fegurðarinnar. Við erum staddir hérna í einum af sérstæðustu hraunhellum veraldar. Þetta er 500 metra langur hellir, djúpt inn í Ódáðahrauni og sem að hefur allt til að bera sem að hraunhellar geta haft. Hann hefur aðfærsluæð, þar sem hraunið kemur upp að neðan. Síðan er útstreymisop eða gasop sem er opið sem við komum innum og settum stiga niður. Síðan er rennslisleið hérna niður eftir og hérna neðst í hellinum þar sem að hraunáin mætir í rauninni berginu og hellirinn lokast. Þar er kólnunin hægust og þar kólnar bergið þannig að frumstæðasta kvikan storknar fyrst og þannig að bergið það bókstaflega grætur. Og þú sérðu dropana eftir berggrátin út allt og sumstaðar verða til dropstrá í loftinu og víða síðan dropsteinar þar sem að bergkvikan, þessi þróaðri afgangskvikar lekur niður á steinin og hleðst upp smám saman. Skönnunin sjálf þetta tekur svakalan tíma. Við erum að stilla upp skannanum, það er verið að jafnvægi, stilla hann fyrir gegnum að bæði að laser punktaskanna umhverfið, sömuleiðis að taka einhverja myndir sem hægt er að nota svona til þess að búa til áferð á líkanið. Svo er hann bara færður einhverja stutta vegalengd í einu og því svona þrengra sér rýmið því styttra þetta færa skannan í hver skipti. Þannig að þetta er tímafrekt að græja og allan tíman erum við að bera og færa og burðast með rafstöðina og allan svona auka búnað á milli staða. Já, Nonni, hvað séru? Nú er þetta að byrja. Nú erum við komnir hérna bara búið með 2-3 skönn, komnir vel að stað, komnir svona rútín á þetta, rafstöðin er heit, allt bara orðið klárt. Nú erum við bara að sitja að bíða meðan það er að skanna, svo þegar það er komið, þá erum við að hlaupa, færa, svo er þetta bara komið í rútínu og þannig verður dagurinn. Og dagarnir? Dagarnir. Nákvæmlega. Þá erum við að skanna frammi aðalsalinn, þar sem maður kemur inn, strompinn þar sem komið er ofan í hellinn, þar sem stíginn er. Við erum búin að búa okkur hérna, setja okkur upp smá bækistöð í og Nonni hérna aðeins innar í hellinum til þess að reyna að svona, við þurfum alltaf að forða öllum búnaðnum okkar, öllu dótinu undan skannanum þannig að hann sé ekki í mynd. Þannig að hér erum við búin að koma okkur fyrir ofboðslega mikið af fallegum svona dropasneiðarmyndunum akkurat á þessu svæði, skringir þetta að horfa í kringu sig. Annars svolítið furðulegt bara yfir höfuð að vinna bara í
10-12 klukkutíma á dag neðanjarðar í myrkrinu. Það er svona, ég ætla ekki að segja að venjist auðveldlega, en það venst svona þokkalega. Maður er frelsinu feginn þegar maður kemur upp undir lok dags. Þetta er bara spennandi verkefni, búið að vera svona mikið ævintýri, gefandi. Annars er mjög skrítinn svona hljóðvist ofan í hellinum. Það er eitt sem ég hélt til dæmis var að það bergbónlaði mikið í hellum. Kannski gerir það í svona kalksteinshellum eða hvað er þetta, limestone caves. En allavega ekki í þessum svona hraunrásarhellum. Hér er bara drepur hún allt hljóð og við reynum að kallast á milli bara handan við eitt horn, að þá bara erfitt að heyra í næsta manni. Það kæfir allt hljóð. Eitt af því sem er svo dásamlegt að fá að skoða þennan tiltekna helli er allar þessar heillegu dropsteinsmyndanir og heillegu svona myndanir í berginu í kringum hann. Það er ekki mikið af fólki búið að fara hérna áður og það er ekki búið að brjóta og skemma, hvorki vísvitandi né fyrir slysni. Það er virkilega dapurlegt hvernig er búið að fara marga hella á landinu. Búið að fjarlægja og eyðileggja minjar og svona fallega steinmyndanir sem eiga best heima í hellinum sjálfum. En svona að lokum, ég held ég ekkert meira upp á bakaleðinni. Ef þið sjáu vídeóið þá vitið að við komum þeilir aftur til byggða. En þetta er búið að vera mjög lýjandi en svakalega gefandi og ég er bara svakalega þakkláttur fyrir að fengi tækifæri að taka þátt í þessu ævintýri. Strangir og langir dagar, ég er reynslunni ríkari, búinn að læra nýja hluti og fara út fyrir þægindaramann. Hlakka bara sjálfur til að sjá hvernig þetta myndefni kemur út þegar ég fæ tækifæri að byrja að vinna það aðeins. Og síðan að sjálfsögðu að sjá þrívíddarlíkanið og sýndarveruleika-líkanið þegar það kemst í skoðanlegt form. Ef þið hefur áhuga að fylgjast betur með því, kíkið bara endilega inn á vefsíðuna hjá Punktaski, fyrirtækinu hans Nonna, og ég er sannfærður að þar verða alltaf fréttir settar inn, upplýsingar. Herri, takk fyrir að koma með okkur í þessa háskaför upp á hálendið sem ég kallaði norður og niður, svona því mér fannst það svo sniðugt. Þetta er búið æðislegt. Við sjáumst í næsta vídeói.